hit it, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it. Isa o. Ang talang no. May ano po kami. Yan na. Pero makabuhay ah. Yan. Nakapantulog ko pa nga eh. Oo, umpisa. Lang kami 20. Monthly. Sige, walang picture, di ka maliligo. Walang picture. Wala. Ito yung Yan ang sopa. Fresh from the sea. Let's try. Pinasarap. Masarap ba? Kaya pa nawawala yung ano. rice naman yan na. Fresh from the sea. Pakulo, pakul. Sa akin, kaya ka tinawag ko eh. Sarap yan. Black? Black? To? Pakul. Sarap yan. Oh, meron doon! Ay, ate! Ayan! Wala? Yun o, gumagalaw mo ah! Nasaan ang katawang ko doon ah. Putang ina, lalaki tol! Ablay eh! Tol na yan, tol. Uy, pusit ah, yan na yung huli mo? Oo, lalaki tol. Ayos ah. Dami ah, yun ah. Nice one. Ano, okay na? Lalim tol, lalim. Oh, bibenta ko ng ano, seafoods. Ayan, seafood Ito, mo. luto na. Luto na, boss. Butter shrimp, boss. Ba, gusto nyo? Ano lang, 20, isang piraso. May order tayo, boss eh. Mala. Dito ka ba? Dito ka ba? Eh, yun lang. Nakagaling ako sa ano, bayan eh. Eh, namalengke na ako sa bayan. Eh, mahal dito eh. Mga palengke eh, mura-mura.
teknolohiya. Teknolohiya. Wala, ayaw. Yaman na. Ito pa isa to. Oh. 5, 4, 3, 2, 1. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ten, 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 ten. Happy birthday to you. Ten, ten, ten. Happy birthday to you. Ten, ten, ten. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ten, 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 ten. Tuli na! Happy birthday. Happy pa. Ah, may 30 ba? Oh, blow the candle. Blow the candle. Oh, galing. Ang galing. Teknolohiya. Sinishishade ko sa baby queen. Ay, isa. Hindi pala yan.